Morning Jack. Nde kunapangika ngozi ku Swiss Alps pa New Year's Eve imene 31 December 2025. Anthu anapita kukasangalala kumalo otchuka odziwika kwambiri ku ski resort ya ku town yotchedwa Crans-Montana ku Switzerland ku ma Alps. Nde anthu amapita kumeneko kweti ma tourist achinyamata olonso anthu akomweko kukangosangalala basi ndi malo achisangalalo. Nde kudera limene lolo kuli bar yotchuka kwambiri yodziwika yotchedwa La Constellation kumene anthu anapita kunali party ya New Year imene anthu amapangira eti. Nde koloko itakwana midnight, itakwana 12 koloko 1 January 2026 anthu akunjoya mene muja akuvina ena akumwa, panali nyimbo mene anthu amasangalalira. Anapezeka kuti pasilingi panaoneka kuti pakuyaka moto. Edi sono anthu ena ataona moto ucha anangonyamuka kutuluka nsangasanga. Pamene chifukwa chonena kuti anthu ena anali ataledzera kwambiri amaseka kumayujambula moto ucha ndi mafoni yawo, ena kumayesera kutani kuzimisa, ena kumapitiriza kuvina. Nde kuti uyake moto anthu mabotolo awo a champagne anayikapo ma sparklers oti amachita kuyasa ndi moto basi kunyamula botolo la champagne ija ukwazivina ukwatayimika mmwamba botolo licha ndi basi zikhala ngati kuthetheka ngati moto eti zooneka zokongola koma ndi moto. Nde ena amayimika mmwamba kwambiri mabotolo awo ndi mikono yawoyo nkupezeka kuti moto ucha wagwirira polakwika pasilingi paja pamene moto unatani pamene moto unayamba. Nde moto pena umathamanga koopsa kwambiri olo khale unewa kuti munthawi yochepa kupanga misjudge umapezeka kuti wadabwa nazo eti. Mene anthu amazazindikira kuti moto uti ukukolera sukuzima pozati tiyambe kuthawa ndi mmene zimakhalira nthawi zonse anthu amapezeka kuti apanikizana pa khomo ndi kuyamba kukanika kutuluka nkupeza kuti anthu angokhala stuck palibe amene akutuluka eti. Koma unali moto oyipa kwambiri wavulaza anthu anthu 40 apezeka kuti amwalira poyerayera pamene anthu 115 anavulala ali kuchipatala. Anthu ena anakwanitsa kuphwanya mawindo ndi kuthawa kudikiriranso kuti afaya afike. Malowo ndoti apseratu zinthu zonena kuti zimayenera kukhala chisangalalo zathera kulira ndipo zathera kutaya miyoyo. China chonena kuti akadapangabe akugwirabe ntchito yochita identify anthu amene amwalira chifukwa choti ndi malo onena kuti kwa ma tourist anthu ena ndi ochokera ku France, ena ku Italy, ena maiko osiyanasiyana onena kuti anangopita kukasangalala pa New Year. Nde olazibale awo m'maiko ena sakudziwa kapena ali pakalikiliki kuti adziwe kuti m'bale wawo zanthera bwanji ngati anapitako. Dziko la Switzerland lachita declare masiku angapo oti dziko lilire ngati kuti days of mourning.